Ro kiagetuka kigotoka imenya maiya ebunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira iko bono baesokirie na korera makongwari bagwetera ase chinsemo echo bagosangana egetaseni kiga Ensoko TV mu basorero nigo bono batebire okoboro gwechinguru chomorero bwestima na baigo epara nigo bono kwabairandire magega abwase bono baborire abarayi babo kwane kyanko bakonya bare gose emechande yo echikonyara koba gekoguswa Murikito Vincent Munda namange asa matuka mange abamenyi aba nigo babere bakomena nemechande menge ase emerobere yabo yabotambe nonye nabo nigo baroche batigire magega n'abarayi babo asa amagendero getukaga iga enge na migingo tore ase eng'encho miaka na miaka ntwanya kore estima ase togweta tokorigo tochigotema rende muna twakong'akong'ire igo makoruna akanyuome tunkache enseye stima nakoyerora pi igo ngumetimu nenseye ensekieye abamenyi aba nigo baereire okoborwa gwechinguru chiomorero bwa estima nigo chiagerire bairanire magega asa amagendero ng'a chinguru echi chiomorero nekama ase bire biragere begendereria ase obogima bwabo noe na abana tobwate boka noe na omwaki mbari gokora atokobatei babogoria ebitabu baira nonye nyama ya mata ase estima erase oborau bare bachi gokorera emiaki ororo bono tomenyete ebibeya tokororera kera amaguta aborire mesuma tokogora ne mesuma rero yabeire feki kenyore kene kenyore kebe nonya abamenyi aba babeire bakomenya batari na stima ensemeye nige bwate bitango binde binge ebyo na biro byo bikobaonchia Steve Masira no mworoki wase balia bakora amatemo aba manene yo mwakoeta nende nigaroche gosasa amasomo manene y'East University Mutinyo gocha nigo ebwatanete seke bagokorosia kogoto gose nanyore bitoki bimosire gakogenda kurige gisemi nigagoteba epara yensemeye niko nero yabachandira sobone bwabo bwekogoto bone para yaitumnie sarigete korugura bugocha gocha galinchi konyara goswa inele challenge tobwate maiga seito kogoto ntorikoni onyendirie pariri buya anga twaonirie kogoto rende na intwe tokonye tonde school ebara bonere tochandete mabuna bono chikogoto chichire nsaiga chichire ororo erorite rigochicha ige bara teiyo bono tosinyire sitogochia bunando omong'ina ngo omwana ng'aye ng'aterie kogoto erinde ninyore siringi 5 erori yakwama yasinya abamenyi aba asobwamo nigo bakuboria omujumbe w'ebunge ya West Mugirango Musike Stephen Mugaka nabo igo mwemusie kure ward ya nyama ya Kristo Siemo baenekie buna baba inyoire eri gose nabaro bombaikirania amarora abo na kigekogera abari baito twabatebia ase ogwanja kweino omochumbe egente egetang'ani twagosabete na estima igo gatotebina muna ogosoa bisi nkoe kenyoro kiagetuka estima tokonye gaki abamuntu bamintura kimogoteba kurengo gaki tokonye ancho tokonye gaki tokonye abana baito omochumbe basome mebaramokire into bachokotokora abantu murairende Steve ng'aiya erachiete gochia Vincent Monda, Ensoko TV.